Қасиетті Құрбан айттың ырыздығы мен мерейі барлығымызға ортақ. Өйткені ол халықтың мерекесі. Халықпен тағдырлас, тыныстас болу, берекені бекемдей түсу. Дәл осындай мерекелерден басталады емес пе? Сол үшін де бүгінгі ән мен күйдің барлығы осындағы халыққа арналады. Тазада пәктікті дәріптейтін Құрбан айт мерекеміз тарта жесең тай қалады, қоя жесең қой қалады дейтін халық мақалдарымен тілдесіп келіп, аспа төгіс рәпшілдікті шектеп, пәктік құрылысын тектеп, жалқаулықтан шеттеп, жаңалыққа беттеп, партияның абзал саясатымен үндесіп, біте қайнап, бір көсіп жатқан жайы бар. Осындай төрімізге туыс, жерімізге ырыс қонған сәтте езуімізден қайдан күлкі кете қойсын? Күлкіменен, мерекемен сайран болмаң, жиылған әз халқымау ойдан қырдан. Сатира сөз дұздығы, сөз жебесі, бір сөзі мың адамды ойландырған. Ендеше сатириктерді шақырайық. Қалжыңға қазы қалқын қайран қылған. Келесі тамашалайтындарыңыз Әзіл Оспақ, Алдар Көсе мен Қожанасыр. Аптұры Жеңіс Ырысқанұлы сахнада, Жеңіс Ырысқанұлы, Жеңіс Төлеубайұлы қатарлылар. Алдияр мен ханым келе жатыр. Қан ұстай дамыған ғылым техникасының арқасында осы ғасырға да жетіп келген болдық па, ханым? Қай ғасыр? Қай жыл? Бұл 21-ші ғасыр несін жылы? Пай, пай, пай. Құдіретті елдің дамуына ай шіркін. Бұл жерде әр ұлт халқы бір үйдің баласында ынтымақтасып, баяшат бақытты өмір сүреді екен. Олма ханым, әуелі біз мына Құрбан айт концертінің дәл үстінен түсіппіз емес пе? О, бәрекелді, Құрбан айттарыңыз қабыл болсын. Қабыл болсын. Қалеке, отырыңыздар. Ханым, олай болса мерекенің мерейін асырып, думандатып отырмайыз ма? Өте дұрыс айтасыз. Мен де осы мерекені құттықтай отырып, Қожанасыр мен Алдар Көсені шақырып қойғам. Ол екеуінің басы қосылса, қалжыңнан қаты қалып, әзілден айран ұйтады деші. Әй қаным, онда оларын шақырмайсың ба? Өзір, шақырылсын. Ләппәй. Жарлық! Алдар Көсе мен Қожанасыр келсін. Опара келді. Алды кенге. Қожа кенге кепіл құрыпты. Ассалаумағалейкум, Алдияр. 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 Айбыныңыз астырсын, байлығыңыз тастырсын. Ден саулығыңыз жақсы болып, ханым. Түзге көлгенше, арқаңызды қасып тұрсын. Қожеке! Ләппәй! Осы мен өзіңді көрсем, тілім құшып, өзің әзіл айтып қалдыңдағын өп тұрады. Айтпақшы, көгісегін көрінбейді ғой. Алдияр қазір заман дамыды, көгісегім төгісек айналып кеткен, орданың сыртына төк толтырып қойдым. Ол немене? Дән дұңшы. Айтпақ істе сол дендұңшыңмен бір күс алып жүр дейм а? Алдияр, дендұңшыңмен бір күс алғаның өзі бір ғаны ибатын. Кейде түлкінің өзінің ғозып кетеді кесім. Өйді өйттеген ау. Қозекен құлған түлкінің барлығы ылғи май жолмен қашады дейді. Әй, Қозеке, онда өзіңе бірек сауал қояйыншы. Қан айтшы. Мұнау әйелдің ұлы көні жақсы ма, жоғалды кішкенесі жақсы ма? Әйте, ақша төліп, қалың мал шығарым, шығынды алып алған соңына қарым секілді ұлы көні жақсы. Ай, жарайсың, Қожеке. Ал онда айта қойшы, мұнау әйелдің семізі жақсы ма, жоғалды арығы жақсы ма? Әрине, қарым секілді семізі жақсы. Жазда көлеңкі, қыста жып жылы болады. Түн шығып өлейін деп жүрсің ғой, Қожеке.
Hanım. Sizdin ayday jamalınız, kündöy körkünüz kanday esim. Tıpkı sizdin mağayınızdağı zatlardın öz sonday körkün. Ona orda dağı mısıklarınızdın öz ne demez sikimdi? Öte dürüst aytasın. Benim mısıklarım köşeküm öte sikimdi. Oğan evvel kiydözüm tamaktı şaynap berim. Sonda tışkandı da şaynap beresiz mi? Tüy! Kaydağın aytadı kımgı kızım. Ey aldar! Dapmayı taksır. Estümce sen telefonumun bağlaşık. Yen dom desem şuradayım ha. Kıybir karangı kaltalılardı. Işıklam zübüretinim de var. Aldiyar. Aldar. Işık vermez şık ayıbaylar ışıktaydı ki. Bılay ışıktaydı. Men aldarmın aldarmın. Saytandı minnip algamın. Şık ayıbayga jegizgem. Özünün teri şalbarın. Deydi kendi. Vay, alo? Kaç yerim ağırdı? Cürüm, kaç yerim? Sol yerim ötüsü. Kaç yerim? Gemiray? Sol yerim ötüsü telefonumdu. Bir iş çıkıp ettim arsıra. Al, ben bastadım. Kalay bak kaldı. Salkınday kaldı. Yendi jazılasın. Ana ışıktağın akını kama sala sal. Düydükün. Ay bojeke, o ikmese aldar bolama. Ya aldar gose mirza. Men de sağan bir neşe sorak koyayın. Duruş cevap berasan siylik bar. Rahmet hanım. Mana ayeldir kanday jağdayda, kanday kezde en süykümdü görünedi? O ayeldir uyuktap jatkan kezde süykümdü görünedi hanım. Nege? Üstün ol kızda söylemeydi demiş bile. Al söylese ol onun sükümü bırak etip kaladı hanım. Ben canada gelin bu püskünde gana sükümdü bulamda deyip oyla kapın. Şaraydı. Olay olsa kız degen, kuyu degen, yer degen sözünün mağanasını ayıp birşi mağan? Kız degen sözünün mağanası kızıp, lapıldap, canıp durat degen söz. Kızıp. Yeah. Al kuyuk degen söz oğan barıp bir şey etip kuyuk bal degen söz. Al endi yer degen sözün mağanası əyeliğinin artından salpaqtap eri ber, eri ber, eri ber, eri ber en soğumda ör toqım qaylanıp minilik bal degen degen yer. Hanım! Yeğildin, yeğildin. Endi aldar olsan nemenemen silaysın. Aa, süyttim bal diyar. Jaraydı, ne qalaysın ayç? Rahmet hanım. Elimiz tanımaslay olup damıdı. Qarapayım qalıplarda uşaq menen jüretin boldu. Barlıq yerde joğarı qarqındı jol. Aygılı markalı avtokölüktör. Al men bolsam al olayım men qala olayım da aytıp hele çay tanımda minip jürmün. O bala ya. Kölük almastırsan deyimin al diyar. O bala eken. Kölük qalay degen. Hanım, ondan ağa bir Mercedes salıp bere salsın. Жарайды, бір түсіндім, соны мен. Рахмет, Алдияр. Рахмет, Вәзір. Алдияр, рахмет сізге. Алдырай, мана мәшідеме бір күсті алғанда болды. Ай, қожеке. Ләппей. Сен жақыннан бер шымшыма мен айналысып жүрдейм, а? Әй, е. Әпекке, ханым. Қожекенің шымшымасы сонда ереметтейді тыңдамаймыз. Жарайды, онда тыңдайық, қан айтшы. Олай болса, шымшыма жет ата. Ey aki, bir sırak sırayın. Oy enen durayın. Vaktim yok, hareketimde kılayın. Debedi, bala oğan könü mü? Devşedin o yüneme aki sözü önügü. Jet ata degen ne mene? Ha? Jet ata degen ne mene? Aa, jet ata ma? Ol, ol, ol. Akesi kaldı tutuğup, bilgen sözüm deseşi. Evrelim akendi. Men aytayın kele koy. Dem cımıydı şişesi. Aldı menen iskeyim mandayında kelçi. Jet ata degen akenin akesi. Onun akesinin akesi. Onun akesinin akesinin akesi. Onun akesinin akesinin akesi. Jet ata bildin mi? Ol bizdim tegimiz. Ne degen köp ake ake. Atlar jok mu atlarını ayıp berimiz. Kızık söz balasından çıktı. Şişesinin gözü şarasından çıktı. Ne deyip kötüp? Oy tavba. Atalarımın atını aytan ba? Koy. Karagır. Olmaydı. Akenin sıra olcaydı. Ne bana sen çolaysınlar. Beyim dışarı gel dursunlar ama
cetata, cetata deyip kankıldap, süyögünü kına şıkkın, ata babalarını tırtke tüsündar ma, deyip əkesi şıga jönöldü. Aytın şaki, aytın şaki, deyip balası sonunan kuva jönöldü. Balası solay əkesinin basına inaldırsın, bırak ankau səbi, akmağ əkesinin cetatasını bilmeydinin kayıttanını bilsin. Kıran oymen köktülüp, urpakların məpeler, tegin bilu tektilip, umutmandar əkeler. Ay ma, ulkumuzda halk dasturunu lağattağın Kojekeğinin türü davustağı şımçımasını tığındamay önköy bittiğe maymıldar. Ey! Mualar telefon dinamak! Lep bey! Hekil! Hanım, telefonunuzda. Muna bir izdun koy lan tığınız kayı. Ne? Oy, halkadigen tarz kaldı oy. Halkana ne oldu? Alıyor. Esim bilmiyor. Bas aylanıp. Ben tamırı ıslap göreyim. Zaray. Bu, bas aylanıp etken sekil. Ne degen siyürük sağsa? Ne degen jumsak? Ne degen appak? Kojeke! Katerli sırkat. Katerli dey. Alıyor. Mina ımkat etip etken. Dağ var mı? Muna kol telefonunu özüne bire kalsa. Mümkün değilsin cik balar. Hanımının telefonunu kaytarıp verin der. Markalı kuyusur. Uy, han. Kojeke, hanım esim cimadı oy. Oy, oy, veypey açılmayı kalktın üstü. Oy bay o. Bir kumbau, kumbau gittim üstü. Var mı yaptım ben? Ajırasam. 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 Bir kumbau gittim. Ağzına çirgen çıkart dep. Ajıras. Ajırasam. Körşü kolondan da bet koymadın koy. Ajırassak ajırastık. Kimsin der, kim istiyorsunuz? Ajırastık. Biz ajırasık kalı gelip oturmuz. Kimim? Ajırasık kalı gelip oturmuz. Ajırasık oldu. Hepeke, ajırasatınlar gelicek. Hanım. Ajırasıkan ne? Ol neyle söz? Ol. Ah nekeni tabanga taptap, ata salttan attap, balaların kanırtıp, adamlıktan azgında avdu, bular ajrasu dege ekin. Astagfirullah, sundık koy, sundık bul. Sonda sendir ajrasqa jürsindir be? Ya. Ajrasamız. Sözüm, ajrasasındır mı? Yes koymaz. Ajrasam, ajrasam deydi. Ekinin bir ajrasam deydi. Aldiyar au hanım au. Oylanış. Ya. Жүрегімді өртеген от жанары, келіншегім асқар таудың ақмаралы. Ал мінекей біз үйленіп болғаннан соң, өгей шешем сияқты боп барады. Ханием, шешіңіз шақ қараны, өзімдікі дұрыс деп ақталады. Алғашында жұп-жуас жігіт еді, ал қазір албастыдай боп барады. Пай, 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 пай. Сонда сөзі ажырасасыңдар ма? Ажырасасыңдар. Ой, ханым, Алдияр. Ajırasıp benim buna altın basımdı boşaltmasanızlar mıydan mıy kalmadı. Bunlar kajasıp kajasıp ettiğin aşını balıptı. Kündüz külkü, tümde uyku yok. Evveli kerek deseniz keşi, köp görüm bir şarşap gelip yuhtar jatsam, tüs görüp bün. Tüsümde ulan asır toy jasap, kayta bir dekelenip, avuldun alta uzakındar gelip, gelinşekimden betin aşıp jatıptı janadan alğan gelinşekimden. Kim ekin deyip karasam hanım. Ya? Dağı da batmayıp buna otur. Hey, buna var koy. Toyja savdan ilgeri basından kus ışırmayım demedi. Al toyja sav alğandan son. Basından kus emez. Pödelkelerimin patekeler ışatım oldu koy. Kumarına konuktu. İyi, joğarı özümde karızga ışırmaldı. Basında aşam. Jigitim, solay mı? Endi, kumar degen endi. Oy özü, şay oynayım, şay oynayım degen egen indi, şay tüzdük bolama, şay payına es katık bolama, köylek jön, köy jögünü de bendi, anda sanda dudi juma, jan karta degen de oynak koyamız. Semiyaga, balaga, ayelge dürüst karamagan jigitterdi katan jazalau kerek. Dürüst karam. Dürüst karam. Katan jazalau kerek. Kenceng osuma dep kaldım. Ey jigit. Ey kim jumsun ey? Әйелің менегі бір көйлік ап бермейсің? Жә? Көйлік? Айналайын Қожекау. Ажырасу мен көйліктің қандай қарым қатынасы бар? Қаным,
Мен бир жаза ойлап таптым. Сорлы еліне күн көрсетуге содыр еркекке мынаған мынандай жаза қолдану керек. Айтшы. Әлемдегі ең қатаң, ең сұмдық, ең үрейлі. Ой бая. Ой қожаке. Ең қатаң, ең сұмдық әлемде болмаған жаза. Мына елді мен алайын да, мынау менің кемпірімді ала салсын. Айдан айын ханием, ханым, қожеке, анау сіздің жаман шарқыш кемпіріңізді маған бермей ақ қойыңыз болды. Мен осы өзімнің көп көрім отбасым мен өте берейін. Әй, кешірім дана кемпір. Кешіріңіздерші мені, бір жолға кешіріңіздерші. Жігітім. Басқа қандай жаза болса да қабылдайын. Жігітім, кешірім дана кемпірінен сұра кешірем екен. Кешіре салшы болды. Тағы осы қарта деген албастымас болып ойнамай ақ қояйын болды. Кешіре салшы бұл жолға. Кешіресің бе қарағым? Не, кешірмегенде қайтем былай болғанда. Кіммен қарайсаң сол мен ағар деген ғой. Рахмет, рахмет. Қанша айтқан мен көрпеден шыққан шыбар жылан емес пе? Шыбар жылан дейді. Әй жігітім, той жасамай тұрғанда өзің үшін өмір сүресің. Иә, иә. Той жасағаннан кейін ұрпақ үшін, отбасың үшін өмір сүресің. Иә, дұрыс айтасыз қан, дұрыс айтасыз. Аз ғана өмірде балаларыңды тірі жетім қылмаңдар, шаңырақтарыңды шайқалтпаңдар. Рахмет ханым, рахмет. Рахмет сізге. Рахмет сіздерге. Кешірдік. Тату тәтті. Мәнді сәнді өмір сүріңдер. Бақытты болыңдар. Мені құр қоймайсыңдар, ә? Болды, мен. Барам мен. Күзде соғып қоймай. Барам. Абыройды кетірмәді жасамады. Қожа Нәсір боп өмірде жаралғанша, көріп ішіндегі шұбар жылан болып қалмаппын амалғанша. Ал өзір енді қалай. Жарлық! Алды ермен ханым айтшылайды! Құрманның... Қане, кейжіріңіз. Құрман айттың еті де ұсқан шығар.